sejuk ya, sorry. Okay. So bila pegang rope-nya pun ada kaedahnya. Okay. So kalau kita pegang biasa, kalau pegang begini, then ada risiko kita tekan dia. Okay. Kalau kita perhatikan di situ, strukturnya di sini kalau saya tekan, mungkin kita akan terlepas abnormalities ataupun changes yang. So biasanya kita nasihatkan kapkannya macam ni. Okay, so that kita kurang pressure pada rope. So di sini, so can someone freeze that? Thank you. Okay. So yang ini kulit, subcutaneous tissue. This is fascia. This is okay. Macam mana kita nak tahu medial atau lateral? Ada dua kaedah. Kan? Tapi biasanya kalau ada ini logo begini, dia di sini. Okay. So di sini adalah medial, di sini adalah lateral. Okay. So okay, freeze kan lagi sekali. Ini biasanya bila kita ada tulang, dia sound tidak akan dapat penetrate tulang, dia akan dipantulkan semula. Jadi semuanya gelap. Okay, so ini adalah tulang, ini adalah vastus medialis, vastus lateralis. Tengah-tengah kita tak berapa nampak sangat. So tak apa. Okay. And bila kita gunakan scan ini, okay, ada beberapa features yang kita nak kena setkan. Okay. Sudah nampak. Okay. So that is your rectus femoris. Please it. Okay. So rectus femoris. Okay, rectus femoris. Ini vastus medialis, vastus lateralis. Bawah sini vastus intermedius. Good. So this is your punya femur. Okay. So bergantung pada struktur mana yang kita nak lihat. Kita ada banyak ini. So ini 3 cm. Ini 4 cm. So bergantung pada probe dan juga size patient. So mungkin kita perlu adjust depthness. Guna di sini. Contoh ya. Freeze. Cuba adjust depthness. Okay. Lagi. Okay. Ni dah lama sampai sini. Dah 4 sudah 5. Tapi kita membazir sebab kita nak fokuskan pada bahagian atas. So kita adjust bahagian dia punya depthness. Okay. Lagi satu features. Go back to sini. Okay, nice. And then can you move the focus? Freeze dulu. Freeze dulu. This is the. Ini tadi. This is the focus. Okay. Di mana kita nak perhatikan struktur itu, kita boleh gerakkan bahagian ini. Okay. Contohnya seperti yang fokus. Okay, lagi sekali turun bawah. Dia tak boleh. Okay, dia turun bawah. So ini fungsi untuk bagi kita pandangan lebih jelas pada level itu. Okay. Dan mata kita berbeza. Setengah orang rasa ini terlalu terang. So kita boleh ubahkan ini lagi terang ataupun kurang terang. Okay, bergantung. Okay. So lain setup individu. Okay. So ini cross section vastus medialis. Okay. Semua yang terang itu adalah in between the fibers, dia punya endomysium, perimysium itu akan nampak terang macam tu. Sekiranya kita pusingkan, atau putar ke begini, nampak itu? Okay, biasa kita makan rendang carik itu. So, so jika ada berlaku koyak, kita boleh perhatikan di sini. Yang gelap, panjang, dan kita boleh ukurkan pressure. Jadi begini, sini ini panjangnya, ini tebalnya. Okay. Biasanya dua posisi, kemudian kita pusingkan, tekan kepada bahagian sini dan diukurin lagi. Short axis, long axis.
Okay, so kita go back sini. Okay. Kita buka ya. Ada infusion. Agak infusi. Oh, pantul. Fashion nanti, fashion. Positif. So ini Idea cecair kan? Cecair pada bahagian suprapatella. Ini bahagian atas kan? So, dan kita boleh juga lihat di sini, ini adalah synovium, nampak agak tebalan. Thickened synovium. Okay. Do suggest ini tu. Kronik. Mungkin kekuatan otaknya kurang ini. Dan dipicu oleh jatuh. Makan basket. Yes. So itu kita ada nampak itu sudah ada cairan. Ada cairan. Kalau tidak ada cairan sebenarnya tidak terlalu itu jarang. Langsung tak kelihatan. Yang nggak kelihatan tidak ada. Kebiasaannya tidak kelihatan. Ini ibu mungkin harus disedot ya cairan. Lanjut ke workshop Ini lanjut ke workshop berikutnya. Berarti mau bantu sih saya batalin nggak? Sedot ya cairannya ya. Kita biasa kita buat begini. Kita masukkan jarumnya di sini. Ultrasound guided. Right. Okay. Jarumnya biasanya Masuknya di sini. Jauh sikit. Okay. Kalau sebanyak itu sudah bisa disedot atau maksudnya Bisa. bisa. Spet. Itu apa dia? Okay. Ada soalan? Ada kapan kita sedot? Okay, so kita tunjukkan atas. Okay, so rectus femoris, vastus medialis, vastus lateralis, vastus intermedius di bawah itu, dan kita tunjukkan ke bawah. Semuanya akan bercantum kepada di situ. Mana? Ini lapisan dalam, lapisan luar, lapisan atas. dari Quadriceps. Jadi quadriceps tendon. Oh. Dari manfaatnya. Di sini juga kita boleh kelihatan. This is long axis. Dalam, atas, rectus femoris, bawah ini adalah vastus, bawah sini adalah pada arcus intermedius. Tendon. Tendonnya bersatu jantung. Ini Ya, tak ada. Kalau perhatikan di sini, nampak ini terang ini. Ini satu, terang lagi satu. Oh iya. Itu sempadannya. Okay. Please. So then kita sampai kepada bahagian yang itu. Okay. Saya katakan tadi jika ular dia tak boleh penetrate kan? So this is your patella superior pole. Okay. Superior pole patella. Then you can take the tendon is there. Okay. And sometimes akan ada hyper echoic, itu calcific tendinopathy. Quadriceps calcific tendinopathy. Tapi di sini tak ada. Okay. Pada kasus jumpers nih gitu bisa dilihat. Macam mana? Jumpers nih. Jumpers ni di bawah sini. Oh iya, jumpers. Patella tendon kan? patella tendon. Ya. Yang SLJ. Quadriceps. patella sama SLJ bang. Ada? Oh, Quadriceps. iya. Quadriceps tendinopathy. Di sini. jadi Hyper dan hyper echoic ataupun mixed signal. Okay, ada hyper dengan hypo. Sekiranya adalah kronik,
Tapi ada berlaku acute homogeneous dan boleh Berarti tidak rata. Yes. Jadi ada kayak thickening. Jadi homogeneity begini, this kan sama kan? Iya. Kelihatannya akan hilang. Oh. Kadang-kadang dia tebal. Oh, tebal. Tebalan thickening tadi kita nampak patella tendon tadi ya. Okay, so then kita turun bawah. Tahunya tebal mungkin di compare dengan sisi sebelah. Ya. Dan juga bergantung pada simptom. Simptom juga. Kabelnya di kardus suatu. Iya, folder lagi. Bukan maaf, ini the cable you put on Oh, the shoulder. boleh di sini pun boleh, tapi kan ganggu. Iya, iya. Okey. So, itu patella, patella, inferior pole patella. So jika kita mahu tumpukan kepada tendon, mungkin kita boleh adjust depth. Oh, di dalam. So kita fokus lebih kepada patella tendon saja. Perhatikan ketebalannya, uniformity, the whole length. Seharusnya sama saja. Okay. Tapi sekiranya ada patella tendinopathy, akan ada bengkak, akan ada scar. So kawasan itu akan menjadi lebih tebal. Kebiasaannya pada attachment. Pada anak-anak, Iya. kita ada kita ada osgood selatan di bawah sini ataupun sinding lasan di atas inferior pole. Thickening. Thickening. Thickening dan biasanya kita nampak terpisah. Dia punya apophysitis, right? Okay, terpisah, dia gelap. Hypoechoic pada bahagian situ. Dan bila kita letak colour, ada colour di sini. Colour okay. Hang on So, okay. Di sini pindahkan kotak itu ke atas ni. Dan kita akan nampak dia lebih menyala. Okay. Menyala maksudnya flow blood di kawasan situ lah. Ada angiogenesis. Okay. Oh, jadi kalau akut atau radang atau mas kronis kalau So, biasanya kronik. oh, sekarang udah ada Angiogenesis sambil masa untuk berlaku, right? Ya, So, itu kronik. Okay. Okay, so ini inferior pole. Okay. Kita turun bawah kepada kawasan melekat lagi. Oh, dekat sebelah. Pasti ada cocok ya. Okay. sekalian ya, sekalian dapat diagnosis, sekalian dapat terapi ya dok ya. Bagaimana tidak ya? Kalau kita perhatikan di sini, certain posisi here. Boleh nampak di sini? Very small area. Hypoechoic sikit kan? Oh, hypo. Hypo, and then sekelilingnya ada hypo. Sakit tak? Enggak sih. No. No. Okay, good. Okay. Again, we go by clinical lah. Ini kelebihan ultrasound, point of care ultrasound. Bila dia patient datang, dan kita letak kawasan yang dia sakit dan bantu kita untuk diagnosis. Okay, kiranya jika ada kesakitan, tak perlu di-mention lah. Ini apa? Biar nggak gelisah. Tapi memang ya sometimes aja on and off gitu the pain gitu. The pain sometimes. Okay. Biasanya jika ada kelihatan begitu, ada calcific changes, Oh, okay, maksudnya dah kronik, dia tarik lepas, langsung kawasan itu sudah injured, badan kita tindak balas keluarkan kalsium pada bahagian yang stres, Iya. terutama untuk stres berulangan. Oh, dan kronik stroke. Jika sakit, biasanya shockwave pernah ada di sini, shockwave therapy.
mungkin boleh di yang jualan. Tapi kalau Betul. promo tuh kalau in this condition Ada belum jualan. proloterapi biasanya bila saya mention tadi pasal increase Doppler, bila ada angiogenesis akan ada vasa vasorum, ada nerve, itu yang sesuai untuk rosakkan nerve Ya, sekali betul. dengan rosakkan saraf dan juga salka. I mean itu secara teorinya lah. Okay. Alright, so yang ini yang tadi saya maksudkan Hofastad adalah pada bahagian sini. Ini tendon dia right? Dia bawah tu ada Hofastad. Okay, so kita nak tengok pada bahagian medial dulu. Okay, so identify medial joint. Memang akan biasa je akan tangan mesti kena sedikit macam tu. Okay, mula-mula kita cari joint line. Okay, boleh cari balik balik sini. Okay, itu joint line. Okay, please. So yang ini, saya rasa saya sudah terbalik. Okay, Anfis semula. So bergantung pada bahagian sini, sama ada dia superior ataupun inferior. Jika dia gini, seeloknya sini superior, sini inferior. Okay. So, ya. So, kita sudah nampak yang atas ini adalah medial femoral. Okay. Bawah ini okay. So, biasanya kita boleh nampak ada unjuran di sini. Sedikit dia irregular shape. Itu selalunya menandakan ada apa kita panggil osteophyte. Maksudnya dia yang cakap Injeksi ya? Selanjutnya ini di sini dia continuity itu agak tidak sekata. Tidak homogen. Kita panggil osteophyte. Boleh ni? Ya, sorry. itu tebal. Unbreeze. Ya. Boleh nampak itu dia. Tiba-tiba dia naik begitu. Kan hitam gitu ya. Irregular. Okay. Tapi the meniscus is this part lah. Yang sedikit punya buat Cantik lah. Anda nampak ada fluid. Biasa kalau ada koyak, peripheral tear, dia boleh nampak dia small, sampai dia extend ke dalam. Hipoekoid. Okay? Ya. Tiga segi gitu kan? Ada nampak tu lah. Hypoid. Biasa kita hanya boleh nampak peripheral saja, dalam sini. Okay, so ini juga ada sedikit osteophyte, very early lah. Biasanya kalau yang sudah advance itu memang nampak jelas. Alright, lagi satu ada nampak di sini. Nampak? Okay, nanti kita cuba NC.
Okey, please. Yang ini kelihatan seperti deep layer MCL. Okey. Kadang-kadang agak mencabar sekiranya ada osteophyte sebab osteophyte sudah tolak the ligament ke atas sedikit. Jadi continuity dia mungkin lain sedikit. Okay, please. Okay. Yang ini adalah deep layer, yang atas ni adalah superficial layer. Biasanya kita anggap mau lihat cantik layer itu panjang the whole length. Tapi kebanyakan masanya kita hanya nampak portion saja. Okay. So kena reposition, kena tengok semua. Mungkin nanti kita kalau ada model lain mungkin kita boleh cuba tengok lutut pada model lain. Ataupun mungkin kita boleh sebut bisa juga. Bisa juga. Bola lah. Ayo, pengoleksi cedera. Mari kita lihat. Ini doang. Violent adalah. Jadi kalau kamu mau bilang ini karena jatuh, Okay. Sebahagian daripada superficial layer boleh nampak di sini. Okay. Oh, iya. Tengah sini. Okay. Dalam deep masih saya tak dapat kelihatan. But again kita gunakan ultrasound sebagai tool bantu kita diagnose. Okay, so rely on patient symptom juga, history semua itu juga penting. Okay, this one I'm cantik. This is deep layer, ini superficial layer. Okay, so dia akan jadi jelas. Okay, deep layer di sini yang jelas, di sini kurang jelas. Superficial layer jelas all the way around. Okay, so practice kan banyak, nanti lebih mudah nak mengesan. Okay, thanks. Sorry. Prof tunjuk pes aslinas Prof. Pes and Serenus. Okay, pes and Serenus. Anything else tadi saya kata middle apa lagi? MCL, meniscus. Okay, pes and Serenus. Okay. Nama ITB. ITB di sebelah sini. ITB. Adjustment that because biasanya kita nak lihat PES OA kebanyakannya dia akan ada pain di sini, ada pain di sini kan. Ada PES and Serenus besar mungkin ada inflamasi. So kita buat ini adalah medial tibia. Okey, ikuti. Okey. Sekiranya ada fluid di sini. Okey. saya pakai tretan. Okey, ada 3 layer di sini. Layer pertama, layer kedua, layer atas. Okay, so 3 layer tu saya kata tadi say grace before tea. Semi, membrances, glacialis, semi-tenuosus. Okay, mereka akan sartorius, mereka akan melekat di bahagian dalam di bahagian sini. Ini adalah ini adalah tulang tibia, groove di mana pes and Serenus mereka di situ. Okay. Jika ada fluid biasa boleh kelihatan di sini. So kita panggil pes and Serenus biasa. So naik atas mula, lagi satu di sini, bila nampak curve di sini. Pernah dengar genicular nerve block?
Untuk ni OA, kadang-kadang kita boleh buat genicular nerve block. Okay, kita bagi dia medial superior genicular nerve, lateral superior dengan medial inferior. So tiga tempat kita suntik untuk kurangkan simptom. Tapi itu lebih ke arah simptomatik treatment. Okay? Dan jika kita ada pasien yang sudah grade 3, grade 4 tapi tak mahu buat operation, ini kita offer di salah satu rawatan untuk kurangkan simptom. Yang disuntikin apa? Corticosteroid campur Ridlokit, local anesthetic, dan jika ada kesan dan kita boleh consider RFA. Pernah dengar? Radio frequency ablation. Tapi agak mahal. Di Malaysia kosnya RM3,500. 10 juta. Murah sikit, murah daripada stem cell lah. Kalau bandingannya Gejalanya bisa hilang berapa lama? Bergantung. Jika kita guna steroid maksimum 1 tahun. Tapi jika kita guna RFA, dikatakan up to 3 tahun. Habis lagi terlalu murah ya soalnya. 3,500 sendiri. 10 juta. Berapa itu Indonesia? Oh, 12 juta. Oh, dia naik lagi ringgit. Coba dipertimbangkan dulu Bu. Saya nanggung bisa. Betul. Berapa ringgit? Steroid dulu. Kunyah. Bila kita letak di sini, this is more anteriorly. So sini sekali. Tumpukan pada bahagian ini. Nampak itu fiber itu straight, itu macam tendon kan? So itu adalah ITB. Okay, jika kita follow, follow. Dia melekat di sini. That is the distal. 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 Okay, so this one is distal. Ya, betul. Ya. Itulah kan? Iya. Dia distal kan. Oh, iya. Freeze. Ke belakang sini. Okay, naik saja tak apa. Relax. LCL, kita nak lihat LCL. Paling mudah punya kaedah kita tekan pada lateral fibula. Langsung rawat lateral fibula. Mana ni lateral fibula? Itu dia semua. Bisa. Okey, itu fibula dia. Okey. Sekarang kita kena manipulasikan dia peluk. Macam ni je. Enggak ada LCL. Berarti kalau nggak ada ruptur gitu Ikut. Iya, tapi kan masih ada ujung-ujungnya yang tetap Enggak nakut-nakutin. Ini adalah LCL, tapi di sini kita nampak dia gelap sedikit. Jadi rada. Tadi sebab kita nampak ada fluid. Iya, LCL-nya waktu jatuh ketarik ke Bu? Dia melut. Kita boleh naik ke atas, kita boleh follow dia kepada dia attachment dia di proximal bone. Please. Di atas yang sebelah Itu sudah kelihatan. Itu lekuk itu. Lekukan itu adalah popliteal tendon fossa. Popliteal tendon fossa. Fossa ya Pak. Kiflis itu. Iya. Ya, popliteal fossa. Okay. Dalamnya ada. Ya.
Ya, post PD. So bila agak mencabar untuk melihat tendennya, so perlu bersabar dan perlu dipanggil. Itu sudah nampak. Okay, fix. Bulat dia. Ini property tender. Ada fluid sekeliling dia. Oh. Ya. Dokter jatuhnya kayak gimana? Dok, jatuhnya berapa kali dok? Sama. Ini kita perlu pastikan bukan anisotropi, jadi kita perlu gerakkan perlahan. Begini atau begini. Anisotropi biasanya berlaku di bahagian yang tendon, pelekatan tendon, dan juga pada bahagian jika kita lihat begini, kita perlu perlahan-lahan pusingkan ataupun gerakkan rope ni, rocking, untuk dapatkan posisi yang sesuai. Okey. Yang terang itu adalah property tendon. Boleh saja kita pusing. Ya, betul. Fix. Bawa ke tengah, pusing, putarkan perlahan-lahan. So, itu adalah property tendon. Dan boleh diikut fix. Okey, itu boleh ikutin ke belakang. Dekatnya di belakang kan. Ya, benar. Biasanya bila buat scan kita tengok portion. Walaupun kita kalau boleh kita nak nampak cantik satu panjang, tapi itu jarang berlaku. Sudah. So, lagi. Sekarang pukul berapa? 9.15. Put your hand on lah. Now. Nanti kita hands on lah. Okay. Then we split, ada 4 mesin. Silakan